ngiqinile. So let me do my thing, babona iking ngifikile. I'm so incredible, bopha amabhanti abanye bawile. Xa usithiwa ndifile I'm not a chick, that's why ngingasoze ndiwile. Baxakekile ocam njengezulu nqina ndifikile. Watch a fire burn, fist in the air, ngqine no-aya khawusaphalo pen. Hlaba amaphepha kukhala abadala kule rap ngaqapha laptop namas ndiyaflasha bukela uyeke utatazela. Phasimahle ngokhakha njengoshaka nekhaka ndihluki njengephela nekhayide lisenda linaqhala. Babizela upela umagama yatshisa on fire respect nendlebe enjuni ityala. I'm so addicted to rap njengebhedi necala. Ngumuni nomtyholi ndimuni iponti egoli isitoni noni isikolo siziboni xoke beponti watsho ngatiboli intoni zintoni xa ndenza ukoni ndijonge ngopholi. Baneka i-middle finger sendinyokile ndilandela udumo andivule ndigalele ndiziphandele kwesele lendebe ngonile ndihlabele kwawintlanti kwaphuphumo ewe le ngoma ikhabelisa qhwithi xa ungazithembi uzimele ukuze inkonde zenene zakuxelela nditya ndizingele 10 feet underground gomba umgodi ngemela go and ask about me baza kuxelela ocinderella cause I'm hot and I'm top njengomthakathi ndizayimela look I'm tougher than you xa ndindlula mthweli inkamela mamela i-lyrics ezinencasi ngathi uphezu kwentsayiza supervisor walapha ndizochola ndizakudisa kokwingcaza ndikwispaza nditshisa ngezazi jiki kwinti beyisapha sasaza imiphanga jonga soze ndikhwelo zintwana I'm standing on my own ndiphethe ingoja ndikho elayinini xa ndiphethe isibhama igoni sistering ndingekho ekarini andithi nzenze utshomi ndifuna ubona i-fast feeling zaveske ndibiza utshomi ndisika ikheke fast and killing netalente namabele beka indlebe nakuzivele nehip-hop singamawele ingathi sidibene ngezidlele ndisifunele manzenzele nakhambi kwethu uba mandlele jonga ndiyatshise namhot beka izandla nakuzivele ha